Team Fortress 2. Każdy, kto choć trochę przyglądał się scenie first-person shooterów w ostatnich latach, nie mógł nie usłyszeć o tym tytule, który dzisiaj, już niemal dekadę po premierze, jest wciąż jedną z najpopularniejszych gier na platformie dystrybucyjnej Steam. Jeszcze przez wiele lat po jej wydaniu w roku 2007 tytuł ten przechodził szereg liftingów, mozolnie kształtując z czasem jej obecną formę. Jednak korporacja Valve postanowiła nie działać tylko pod względem samej rozgrywki, ale raczej wykorzystać ten tytuł jako swoiste pole do eksperymentów. Za sprawą kilkuletniego już wtedy systemu Steam, firma zamierzała związać społeczność ściśle z fazą rozwoju gry i zetrzeć granice pomiędzy samymi twórcami gry, a ich konsumentami i zmienić rolę tych konsumentów w ekosystemie gry. Wiele z tych zmian pociągało za sobą konsekwencje, których efekty możemy oglądać dziś, zarówno na samej platformie Steam, jak i również poza nią. I niezależnie od tego, czy dzisiaj można postrzegać wszystkie te zmiany jako dobre, czy też nie, jedna rzecz jest całkowicie pewna. To właśnie Team Fortress 2 w ogromnej mierze przyczynił się do tego wszystkiego. W tej serii przyjrzymy się wspólnie temu, w jaki sposób gra się rozwijała i dotarła do punktu, w którym znajduje się dziś. Zobaczymy, w jaki sposób pozostawiła ona odcisk wśród wieloosobowych gier komputerowych, zarówno w momencie, kiedy po raz pierwszy dane było w nią zagrać dla setek tysięcy osób, ale i również po tym wszystkim, co ze sobą przyniosła w trakcie swojego pobytu na rynku. To jest historia Team Fortress 2. W roku 1996 firma id Software wydała grę FPS pod tytułem Quake. Ta legendarna już dzisiaj strzelanka pierwszoosobowa, w której gracze walczyli z hordami potworów, była następstwem innej serii również utworzonej przez id Software – Doom. Dla potrzeb nowej serii id zbudowało całkowicie nowy silnik gry pod prostą nazwą Quake Engine. Silnik ten zmienił sposób, w jaki trójwymiarowe mapy były renderowane, pozwalając na odtwarzanie ich w czasie rzeczywistym, dzieląc je równocześnie na sekcje, maksymalnie zmniejszając tym samym czas ładowania podczas rozgrywki i zwiększając tym samym prędkość i komfort gry. Był on także wzbogacony o trójwymiarową akcelerację sprzętu, aby móc zwiększyć potencjał maszyn podczas odtwarzania świata gry i móc stworzyć jedną z pierwszych gier akcji tego typu, w pełni wykorzystującą trójwymiarowe otoczenie. Późniejsza aktualizacja silnika pod nazwą Quake World dodała również pełne wsparcie dla hostowania i poszukiwania serwerów, umożliwiając tym samym grę w trybie wieloosobowym. Quake World spowodował, iż tytuł szybko stał się sensacją wśród graczy, a wspólna gra poprzez internet z wieloma graczami na jednym zbudowanym serwerze stawała się coraz to powszechniejsza. Silnik Quake'a dał narodziny dla wielu technik poruszania się, z których łapczywie zaczęli korzystać gracze, takie jak strafe jumping oraz bunny hopping, zwiększający szybkość poruszania się na arenach bitew oraz utrudniających bycie trafionym, czy też rocket jumping wystrzeliwujący graczy na rakietowych eksplozjach, wysyłających ich na dalekie dystanse kosztem części ich zdrowia. Niemalże wszystkie strzelanki budowane na silniku Quake'a lub jego krewnych mają zachowane te techniki poruszania się, łącznie z tymi, o których będziemy rozmawiać później. Oprócz oficjalnych modyfikacji wprowadzanych przez id Software zaczęły powstawać modyfikacje od osób trzecich, ubogacając i poprawiając silnik Quake'a jeszcze bardziej, dodając coraz to nowe opcje. Możliwości technologiczne silnika oraz jego elastyczność utorowały drogę dla przeróżnych modyfikacji bazowanych na oprogramowaniu, z którego korzystał Quake. Jedną z nich była m.in. modyfikacja stworzona w 1996 roku przez TF Software Party pod nazwą Team Fortress. Główna część drużyny TF Software składała się z zaledwie 3 osób: Robina Walkera, Johna Cook oraz Iana Coley'ego. Pierwotna wersja gry zawierała 5 klas, w które mogli się wcielić gracze: skauta, snajpera, żołnierza, gościa od demolki, zwanego również później demomenem, oraz medyka bojowego. Klasy dostępne w grze różniły się od siebie wytrzymałością, zarówno pod względem zwykłej puli zdrowia, jak i pancerza, szybkością oraz ogólnymi umiejętnościami, które mogli zastosować w boju.
Każda z nich posiadała nieco inny arsenał oraz zdolności ekskluzywne dla poszczególnych klas. W Team Fortress gracze mogli się wcielić w 4 różne drużyny: niebieską, czerwoną, żółtą oraz zieloną i pojedynkować się w trybach polegających na atakowaniu lub obronie punktów, bądź grze w przejęcie flagi polegającej na kradzieży flagi z bazy przeciwnika i przyniesieniu jej do swojej bazy. Później dołączył do tego również m.in. tryb eskortowania VIP-a, a także inne pozostałe modyfikacje dodawane przez graczy, podobnie jak w przypadku samego Quake'a. Modyfikacja ta nigdy nie posiadała oficjalnej listy map, a więc gracze po prostu wybierali swoje ulubione mapy i w ten sposób uformowała się nieoficjalna lista, do której należały m.in. 245, Aztec 1, BAM 4, Border 4, Canal Zone oraz Rock. Każda z map rozgrywała się w innych otoczeniach i miała na sobie zawarte punkty z amunicją, którą gracze musieli uzupełniać podczas walk. Klasa Skauta była najszybszą, lecz również najmniej wytrzymałą postacią, mająca głównie za zadanie osaczać przeciwników i ich spowalniać. Posiadał on topór, którym mógł zadawać obrażenia z bliska, strzelbę oraz automatyczny pistolet na gwoździe, którym Scout mógł zadawać duże obrażenia na średnim dystansie. Wystrzeliwane gwoździe działały jak prawdziwe pociski i potrzeba było nieco czasu, aby doleciały one do celu, co powodowało, że Scout musiał odpowiednio dostosowywać swój sposób prowadzenia ostrzału do szybko przemieszczających się przeciwników. Posiadał on także granat ogłuszający, który otumaniał graczy znajdujących się w pobliżu jego eksplozji. Mógł on również wyrzucić pierścień kolczatek, które również spowalniały przeciwnika i zadawały przy tym niewielkie obrażenia. Scout mógł również wyświetlać stan flag każdej z drużyn oraz rozbrajać bomby zostawione przez demomenów poprzez wejście z nimi w kontakt. Żołnierz z kolei był wyposażony w swoją wyrzutnię rakiet, za pomocą której mógł przeprowadzać rakietowe skoki znane już z Quake'a, strzelając rakietę pod siebie, która znacząco go raniła, lecz wyrzucała go przy tym w powietrze z dużą szybkością. Był on również wyposażony w topór oraz w 2 rodzaje strzelby, jedno- i dwulufową. Obie te strzelby korzystały z tego samego zapasu amunicji. Wreszcie posiadał on bombę gwoździową, która to po jej wyrzuceniu rozrzucała wokół siebie gwoździe, zadające obrażenia dla wrogów, po czym eksplodowała, zadając dodatkowe obrażenia. Demoman mógł rozwalać przeciwników na kawałki za pomocą swojego granatnika, którego bomby mogły również odbijać się od elementów otoczenia, oraz bomb samoprzylepnych do zostawiania pułapek i wykonywania bombowych skoków. Mógł on również otwierać lub zamykać włazy blokujące konkretne ścieżki na mapach za pomocą specjalnej bomby z licznikiem na 5, 20 lub 50 sekund, która to w momencie eksplozji raniła przy okazji wszystkich pobliskich przeciwników. W swoim arsenale posiadał on także topór, strzelbę, granat ręczny oraz granat MIRV, który po krótkim odliczaniu wypuszczał serię mniejszych bomb, które potem eksplodowały. Polowy medyk miał do swojej dyspozycji zestaw medyczny, który pozwalał mu leczyć rannych towarzyszy, a nawet zwiększyć ich maksymalną możliwą ilość zdrowia o 50 punktów, co było zwane nadleczeniem towarzysza. Te dodatkowe 50 punktów z czasem automatycznie się zmniejszało do bazowej ilości zdrowia. Zestaw medyczny użyty na przeciwnikach zatruwał ich i czasowo zabierał im stopniowo zdrowie. Posiadał dodatkowo oba rodzaje strzelby, zwykły granat, granat ogłuszający oraz super pistolet na gwoździe, który wystrzeliwał 2-krotnie więcej pocisków niż odpowiednik, który dzierżył Scout. Medyk mógł leczyć zatrutych towarzyszy, sam również był całkowicie odporny na zatrucie. Snajper miał do dyspozycji swój karabin, którym likwidował przeciwników z daleka. Działo to się za pomocą strzałów ładowanych poprzez trzymanie lewego klawisza myszy. Maksymalnie strzał ten mógł zadać obrażenia w wysokości 250 punktów zdrowia, lecz mogły być one jeszcze większe, jeżeli strzał oddany był w głowę, co podnosiło wartość zadawanych obrażeń 2-krotnie. Z kolei przy strzale w stopy przeciwnika był on nieco spowalniany. Przeciwnik zabity naładowanym strzałem bądź strzałem w głowę rozlatywał się na kawałeczki. Istniała także technika zwana sniper jumpingiem, która działa tylko wtedy, gdy na serwerze sojuszniczy ogień był włączony. Ze względu na ogromny odrzut, jaki dawał karabin przy trafieniu, można go było używać na sojusznikach, aby gwałtownie wyrzucać ich w powietrze na mapie. Do starć na bliskim dystansie snajper miał do dyspozycji karabin automatyczny zadający mniejsze obrażenia z równie idealną precyzją za pomocą szybkich serii pocisków. Oba te karabiny korzystały ze wspólnego zapasu amunicji. Dodatkowo miał on topór, karabin na gwoździe, granat ręczny oraz flarę, którą mógł oświetlać ciemne korytarze na mapach.
Modyfikacja Team Fortress spotkała się ze sporym zainteresowaniem ze strony graczy i zachęceni sukcesem twórcy aktywnie ją rozbudowywali w następnych tygodniach. Już tydzień po wydaniu pierwszej wersji modyfikacji została wypuszczona aktualizacja, która wprowadziła nową klasę nazwaną Heavy Weapons Guy lub też Gruby. Był on najwolniejszą, jednak najbardziej wytrzymałą klasą w grze, potrafiącą znieść nawet nienaładowany strzał w głowę od snajpera. Nie można go było także odepchnąć za pomocą eksplozji. W swoim arsenale posiadał on topór, oba rodzaje strzelby, granat ręczny, granat MIRV oraz działo szturmowe. Potężny minigun ładujący się przez sekundę po naciśnięciu klawisza strzału, po czym wystrzeliwujący nieprzerwaną serię pocisków bez konieczności przeładowywania, zadając przy tym masywne obrażenia na średnich dystansach. Aby móc strzelać, gracz musiał stać w miejscu. Dodatkowo wszystkie główne bronie Grubego miały wspólny zapas amunicji, co powodowało, że gracz musiał używać ich bardzo rozważnie. W Halloween 1996 łatka 1.3 wprowadziła klasę Piromaniaka. Posiadał on tyle zdrowia co Gruby i był od niego nieco szybszy. Jednak żeby zadawać obrażenia, musiał on zbliżyć się do przeciwnika dużo bardziej, gdyż zgodnie z nazwą, jego najsilniejszą stroną był ogień. Miotacz ognia, jaki miał do dyspozycji, pozwalał podpalić przeciwnika, zadając mu obrażenia jeszcze przez kilka sekund po tym, jak przestanie on być w kontakcie bezpośrednim z naszym ogniem. Bezpośrednie przysmażanie przeciwnika zadawało mu jeszcze większe obrażenia. Piromaniak posiadał także do swojej dyspozycji działo zapalające, działające podobnie jak wyrzutnia rakiet, z tym, że pocisk po trafieniu zamiast zadawać obrażenia bezpośrednio, podpalał przeciwników w pobliżu, przechodząc nawet przez pobliskie ściany. Pociski wystrzelone z tego działa leciały parabolą, lecz miały nieco większy promień rażenia niż rakiety żołnierza. Również przy pomocy niej można było wykonywać rakietowe skoki, tracąc mniej zdrowia niż przy używaniu wyrzutni rakiet. Dodatkowo Piromaniak miał do swojej dyspozycji topór, strzelbę, granat ręczny oraz granat napalmowy, który był po prostu granatem podpalającym przeciwników w pobliżu. Ze względu na specjalny kombinezon, jaki nosił, Piromaniak był dodatkowo odporny na wszelkie efekty podpalające. Podpaleni przeciwnicy mogli się ugasić poprzez skoczenie do wody, bądź gdy pomógł im sojuszniczy medyk. 22 grudnia 1996 roku została wydana wersja beta gry, bazując ją już na wersji silnika Quake World. 22 stycznia 1997 została dodana kolejna klasa – Cywil. Jest ona dostępna tylko na mapach, w których celem drużyny jest eskortowanie VIP-a do punktu. Cywil odgrywa oczywiście rolę tego VIP-a. W pojedynku tym uczestniczą jeszcze dwie drużyny – ochroniarze, którzy mają chronić cywilów, oraz zabójcy, których celem jest zagłada VIP-ów, zanim dotrą oni do celu. Cywil ma do dyspozycji tylko i wyłącznie topór. Jako że cywile są w tym trybie postrzegani jako osobna drużyna, nie może być w tej drużynie żadnych medyków. To też cywile nie mogą być nadleczani. Wreszcie 13 czerwca 1997 została wydana aktualizacja 2.15, która dodała ostatnią dwójkę nowych klas – szpiega oraz inżyniera. Szpieg był unikalną klasą, powstałą bazując na pewnym glitchu w grze, który czasami przedstawiał wrogich graczy jako członków swojej drużyny. Szpieg potrafił więc ucharakteryzować się za członka przeciwnej drużyny, co powodowało, że mógł on zmylić wrogów, którzy postrzegali go jako jednego ze swoich graczy. Mógł on demaskować obcych przebranych szpiegów poprzez wejście z nimi w kontakt, jednak mogli z nim to zrobić to samo wrodzy skauci. Dodatkowo szpieg mógł sfałszować swoją śmierć, przez co pokazywał się dla przeciwników jako martwy. W rzeczywistości jednak mógł on się dalej rozglądać, po czym wstać i iść dalej, jeśli by sobie tego zażyczył. Przeciwnicy mogli jednak zobaczyć, jeżeli szpieg w tym czasie gwałtownie się obracał, ponieważ wraz z nim obracały się również jego domniemane zwłoki. Należy również wspomnieć, że ani przebranie się za przeciwnika, ani sfingowanie śmierci nie dawało odporności przed obrażeniami ze strony przeciwników. Mało tego, piromaniacy wciąż mogli podpalać wrogich szpiegów, co powodowało, że byli oni niezwykle cenną klasą do walki ze szpiegami, mogąc ich łatwo zdemaskować w feworze walki. Główną bronią szpiega był nóż, który normalnie zadawał podobne obrażenia jak topór, jednak pozwalał on także na natychmiastowe zabójstwo przeciwnika, jeżeli tylko cios był wykonany zza jego pleców. Sprawiało to, że szpieg był niezwykle nieocenioną klasą w eliminowaniu wartościowych celów takich jak medyk. Dodatkowo posiadał on broń usypiającą, która po trafieniu przeciwnika zmniejszała jego szybkość poruszania się oraz obracania myszy o połowę.
Jego pocisk funkcjonował podobnie jak gwoździe, co utrudniało nieco celowanie. Dodatkowo można było oddać tylko jeden strzał z tej broni na 3 sekundy. Miał on jeszcze dwulufową strzelbę, karabin na gwoździe, granat ręczny oraz granat halucynogenny. Ten ostatni po zakończeniu odliczania uwalniał gaz, który powodował, że pobliscy wrogowie zaczynają słyszeć wybuchy, które w rzeczywistości nie istnieją, co oczywiście ich mocno dekoncentrowało. Wreszcie klasa inżyniera, która posiadała unikatową zdolność ustawiania konstrukcji, do których potrzebny im był nowo dodany do gry metal. Tylko inżynierowie mogli kolekcjonować metal z zabitych graczy oraz go otrzymywać przy respawnowaniu się na mapie. Maksymalna dopuszczalna ilość posiadanego metalu wynosiła 200 jednostek. Działko kosztowało 130 sztuk metalu i było budowane przez 5 sekund, podczas których inżynier był bezbronny i nie mógł się oddalić od konstrukcji. Działko po zbudowaniu obracało się pod kątem 90 stopni, który inżynier mógł zmieniać. Posiadało także ograniczoną ilość amunicji, która mogła być uzupełniana przez inżyniera. Mógł on również podnosić działko na nowy poziom lub naprawiać istniejące uszkodzenia. Te 3 ostatnie procedury pochłaniały określoną ilość metalu. Każde ulepszenie na nowy poziom kosztowało inżyniera 130 sztuk metalu, zwiększało ono jednak przy tym siłę rażenia działka. Działko na poziomie pierwszym posiadało tylko pojedynczą lufę oddającą wolne strzały. Poziom drugi dawał mu 2 minigany, natomiast poziom trzeci dodawał mu jeszcze miniaturową wyrzutnię rakiet, co sprawiało, że było ono dewastujące dla przeciwników próbujących zdobyć określony punkt. Inżynier mógł przeprowadzać określone operacje na działku za pomocą specjalnego menu, którym określał, co chciał z nim zrobić. Zasobnik był budowany w 2 sekundy i kosztował 100 sztuk metalu. Zasobnik służył jako swoista przenośna baza amunicji, zdrowia i pancerza dla graczy, którzy mogli z niego czerpać zasoby, podchodząc do niego i wybierając określoną rzecz z menu. Choć liczba zasobów, które zasobnik mógł w sobie pomieścić, była ograniczona, z czasem braki były automatycznie uzupełniane. Dodatkowo zasoby mogły być uzupełniane przez metal inżyniera, który aby to uczynić winien go uderzyć kilkukrotnie swoim kluczem. Zasobnik mógł być także używany przez wrogich graczy, jednak gdy tak się działo, inżynier otrzymywał powiadomienie na ekranie. Jeżeli zdrowie jakiegoś budynku spadało do zera, eksplodował on, raniąc pobliskich graczy. W przypadku zasobnika mogło być to również wykorzystane, aby móc przeprowadzać rakietowe skoki na tej eksplozji, co potocznie było zwane dispenser jump. Jednak należało przy tym zwrócić uwagę, iż eksplozja zasobnika była tym większa, im więcej amunicji obecnie się w nim znajdowało i zbyt duża jej ilość mogła przy eksplozji zabić inżyniera. Sam inżynier za pomocą swojego klucza i poświęcając przy tym nieco metalu, mógł również uzupełniać stan pancerza swoich sojuszników. W grze były dostępne 3 rodzaje pancerza różniące się kolorem i procentem wchłanianych obrażeń, w zależności od klasy, która mogła go nałożyć. Zielony lekki pancerz używany przez skauta i snajpera wchłaniał 30% obrażeń. Żółty średni pancerz domomena, medyka, pyro, szpiega oraz inżyniera wchłaniał 60% obrażeń dla wszystkich klas poza inżynierem. U niego wartość ta wynosiła tylko 50%. Ciężki czerwony pancerz dla grubego i żołnierza wchłaniał aż 80% obrażeń. Oprócz tego twórcy map zwykli umieszczać na nich dodatkowe pancerze dostępne dla każdej z klas poza cywilem. Każdy z tych pancerzy wchłaniał połowę obrażeń od innego źródła. Zbroja kewlarowa wchłaniała obrażenia od pocisków, zbroja pancerna od eksplozji, zbroja drewniana od gwoździ, zbroja azbestowa od ognia, a zbroja szokowa od elektryczności. To, w jaki sposób były one rozmieszczane, zależało oczywiście od samych twórców map. Wyposażenie inżyniera składało się z klucza, który oprócz funkcjonowania podobnie do toporu, posiadał wszystkie wymienione wcześniej funkcje dotyczące konstrukcji i uzupełniania pancerzy sojuszników. Railgun strzelał precyzyjnymi wiązkami lasera, które potrafiły również przenikać przez ściany, zadając niewielkie obrażenia. Inżynier posiadał również dwulufową strzelbę, granat ręczny oraz granat EMP, który po wybuchu emitował wiązkę elektromagnetyczną, która niszczyła całą amunicję, jaką posiadali wrogowie w jego zasięgu, przy okazji detonując ją w masywnych eksplozjach. Wiązka elektromagnetyczna przenikała również przez ściany i zadawała obrażenia wprost proporcjonalnie do ilości amunicji, jakie mieli przy sobie akurat pobliscy gracze. Po tym wszystkim zarówno Quake, jak i sama modyfikacja Team Fortress cieszyła się przez następne lata sporym powodzeniem wśród graczy. Po tym jednak Team Fortress zobaczył już tylko 4 niewielkie aktualizacje usprawniające, z czego ostatnia z nich pojawiła się 21 maja 1998 roku.
Jednak pomimo sporych grupek graczy, którzy wciąż pojawiali się na serwerach, wsparcie dla Team Fortress nie leżało już w głównym interesie TF Software. Bowiem podczas gdy Walker i jego drużyna dodawali nowe klasy i tryby, ich wyczyny i sukces tej modyfikacji zostały bowiem zauważone przez nowo powstałą w Kirkland, stanie Washington, firmę pracującą nad swoim pierwszym tytułem – korporację Valve. Valve postanowiło, że pierwszym tytułem, który wydadzą po utworzeniu firmy w 1996 roku, będzie strzelanka z widoku pierwszej osoby utrzymywana w stylu horroru. Późnym rokiem 1996 założyciele firmy Gabe Newell oraz Mike Harrington udali się z wizytą do firmy id Software, aby uzyskać kod źródłowy Quake'a, aby móc go później użyć jako podstaw do zbudowania swojej przyszłej gry. Programista Michael Abrash, który towarzyszył ich dwójce podczas wizyty u id, nie wspominał tego okresu zbyt optymistycznie. Nie przypominam sobie, żeby w czasie, gdy zjawili się oni w id, panowała między nimi dobra chemia. Newell i Harrington uwielbiali gry komputerowe, jednak do tej pory pracowali w Microsoftie, głównie przy systemach operacyjnych, które już od jakiegoś czasu podbijały gwałtownie rynek masowy. W związku z tym nie mieli jeszcze doświadczenia przy tworzeniu gier komputerowych i dało się to zobaczyć w czasie ich rozmów z weteranami w tej dziedzinie, jakim było studio id Software. Wszyscy w id nie byli zbytnio optymistycznie nastawieni do tego, co zamierzali zrobić Gabe i Mike. Choć id nie było pewne, czy Newell i Harrington podołają tak trudnemu zadaniu, skrzętnie podzielili się z nimi informacjami na temat procesu twórczego ich gier, a także samego silnika, na którym operował Quake, oraz jego kodzie źródłowym. Uzbrojeni w te wszystkie informacje Newell i Harrington oficjalnie założyli Valve w dniu ślubu Newella i wspólnie z nowo powstałą drużyną zabrali się do pracy. Valve zmodyfikowało silnik Quake'a, dodając potrzebne do przyszłego tytułu nowości. Choć rdzenne właściwości silnika, o których powiedzieliśmy wcześniej, zostały takie same, większość kodu została utworzona na nowo przez Valve. Renderowanie rdzeniowe pozostało niemalże niezmienione z Quake'a, z kilkoma szlifami dotyczącymi palet, barw oraz oświetlenia. Valve stworzyło nowy system animacji szkieletów postaci, czego celem było ubogacenie możliwości animowania postaci w trakcie gry, stwarzając niewidziane do tej pory w grach komputerowych sceny. Również system sieciowy początkowo nie oddalał się zbytnio od Quake World, którego używał id Software, jednak z czasem również to zostało zastąpione nowym kodem stworzonym przez Valve. Najbardziej gruntowną przebudowę przeżyła sztuczna inteligencja postaci, która została utworzona praktycznie od nowa. Nowy system kompletnie zmienił sposób zachowywania się postaci wokoło gracza. Przeciwnicy potrafili kryć się za osłonami na mapach, zostawiać zasadzki i osaczać gracza. Wszyscy kosmici z kolei mieli się zachowywać odpowiednio do swoich konkretnych ras. Valve czerpało również częściowo z silnika używanego przez Quake 2, jednak były to głównie łatki usterek, których oni sami wcześniej nie naprawili i ostatecznie zmodyfikowany silnik był w większości zbudowany na całkowicie nowym kodzie. Pod koniec roku 1997 Valve ogłosiło nową wersję narzędzia Worldcraft, które zakupili. Początkowo było ono używane do tworzenia map Quake'a, jednak po zakupie stało się ono oficjalnym programem do tworzenia map na silniku Gold Source ze zmienioną nazwą Valve Hammer Editor. Co ciekawe, nowo powstały silnik nie miał jeszcze właściwie oficjalnej nazwy i nazywano go po prostu silnikiem Half-Life. Dopiero kilka lat później miała się przyjąć nazwa Gold Source. Skoro jednak wszystkie nowe narzędzia były już gotowe, Valve mogło się zająć samą grą. Po burzliwym i stresującym cyklu produkcyjnym, w co była włączona m.in. kompletna przebudowa gry od zera w trakcie jej produkcji, Half-Life został wypuszczony na rynek 8 listopada 1998 roku po drobnych opóźnieniach. Pomimo obaw Valve na temat tego, czy gra zdoła dopasować się do masywnych oczekiwań graczy obserwujących cykl produkcyjny od czasów targów E3, gra spotkała się z przytłaczającym oklaskiem ze strony graczy, chwaląc m.in. nowo ubogacony silnik gry, który zgodnie z chęcią twórców dostarczył graczom płynną, dynamiczną i wciągającą rozrywkę z imersją niespotykaną do tej pory w grach takiego typu. Ogromny sukces Half-Life'a, wielokrotnie okrzykniętym grą roku 1998, umieścił Valve na mapie czołowych deweloperów gier już na stałe i pozwoliło im to kuć żelazo póki gorące. Niemal więc natychmiast rozpoczęły się prace nad nowymi tytułami, tym razem już pod mniejszą presją czasu. Główna uwaga firmy była zwrócona na sequel Half-Life'a oraz nowymi zmianami, które miał ze sobą przynieść. W tym samym czasie jednak Valve postanowiło wykorzystać jeszcze silnik Gold Source do kilku pobocznych projektów.
Zwrócili oni m.in. uwagę na pewną modyfikację do Quake'a i postanowili zaoferować jej twórcom propozycję współpracy. Wprawdzie początkowo TF Software pracowało nad pełnoprawnym sequelem Team Fortress, która miała być nową, niezależną wersją gry, jednak po tym jak przyjęli oni propozycję zatrudnienia przez Valve, założenie projektu uległo zmianie. Drużyna zaczęła pracować wtedy nad portem na nowy silnik stworzony przez Valve. Zakładało to zatem, że nowy Team Fortress będzie modyfikacją Half-Life'a z wykorzystaniem wszystkich niuansów, które wnosił ze sobą nowy silnik. Jednak zarówno drużyna Walkera, jak i samo Valve nie zamierzało zrezygnować z koncepcji sequelu gry. A zatem oprócz portu na nowy silnik rozpoczęto jednocześnie pracę nad całkowicie nową częścią. W 1998 roku partnerstwo obu firm zostało oficjalnie ogłoszone, a Gabe Newell zapowiedział, że Team Fortress zostanie wydane około 6 tygodni po Half-Life'ie i opisał to jako całkowicie niezależny tytuł wieloosobowy z wieloma klasami oraz trybami gry. Projekt ewentualnie został później przemianowany na Valve's Team Fortress i miał wprowadzić ze sobą wiele nowych innowacji. Okazało się również, że nowe Team Fortress 2 miało nie być zwykłym FPS-em, ale raczej mieszanką tego gatunku z elementami strategii czasu rzeczywistego. Walker i Cook mówili, że gra będzie zawierała takie nowinki jak przydział porucznika, który będzie mógł dowodzić drużyną obserwując sytuację z lotu ptaka, naloty spadochroniarskie na terytorium wroga, czy też komunikację głosową z innymi członkami zespołu poprzez sieć. Część klas miała zostać zachowana z oryginalnego Team Fortress pod nieco zmienionymi nazwami, jednak zachowując większość ich charakterystycznych zastosowań. Elementy strategii czasu rzeczywistego miały obejmować również bardziej realistyczne bronie oraz pojazdy wojskowe, które miały być wykorzystywane przez graczy. Jednym z ogłoszonych wtedy trybów była lobotomia, która polegała na zniszczeniu reaktora w bazie przeciwnika. Aby to zrobić, drużyna miała współpracować, aby wyłączyć alarm i zniszczyć zestawy oprogramowania, aby uzyskać dostęp do reaktora. Jednak poza tymi wszystkimi garściami informacji nie uzyskiwano jeszcze większych informacji o grze. A więc oczywiście jako pierwszy został ukończony port Team Fortress na nowy silnik Half-Life'a i 1 kwietnia 1999 roku został on oficjalnie wydany pod nazwą Team Fortress Classic. Nowy port skrzętnie korzystał z możliwości wzbogaconego silnika, zmieniając całkowicie szatę graficzną gry, ubogacając fizykę postaci oraz oprawę wizualną i dźwiękową, dodając nowy, bardziej przejrzysty HUD oraz menu w pełni odzwierciedlające te, które możemy znaleźć w pozostałych grach firmy z tamtego okresu, zważywszy na wspólny silnik, z którego korzystały. Gameplay również uległ pewnym zmianom oraz usprawnieniom. Na przykład szybkość poruszania się niektórych postaci została nieco zmieniona. Strzelby nie miały już zmniejszających się obrażeń wraz z dystansem, na jakim znajdował się trafiony przeciwnik. Gwoździe poruszały się nieco wolniej. Granaty ogłuszające dekoncentrowały gracze, poruszając ekranem w kształcie liczby 8. Flara snajpera została całkowicie wycięta z gry. Granat ćwiekowy wyrzucał gwoździe wokoło siebie przez kilka sekund, zamiast robić to zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Granat MIRV wypuszczał po prostu 4 bomby po detonacji. Gracze nie musieli już przestawiać się między trybami użycia apteczki medyka. Mogli się oni również poruszać i strzelać działem szturmowym grubego jednocześnie. Zmniejszono drastycznie szybkość działania ognia po podpaleniu przeciwnika. Laser Railguna nie potrafił już przechodzić przez ściany. Granat EMP detonował tylko 3 rodzaje pocisków, z czego największe eksplozje wywoływały rakiety. W Team Fortress Classic ostały się tylko 3 główne rodzaje pancerza. Wszystkie rodzaje pancerza dostosowane do specyficznych rodzajów obrażeń zostały całkowicie wycięte z gry. Prawdopodobnie najistotniejszą zmianą było dodanie nowej konstrukcji dla inżyniera – teleportera. Składał się on z wejścia i wyjścia, które budowane były oddzielnie. Gracze wchodząc przez wyjściowy teleporter byli natychmiast transportowani do miejsca, w którym było ustawione wyjście, co przy odpowiednio strategicznym położeniu znacząco usprawniało poruszanie się na mapie. Korzystanie z zasobnika zostało w pełni zautomatyzowane. Wszystkie potrzebne rzeczy były dawane dla graczy, którzy byli wystarczająco blisko niego, bez konieczności przechodzenia przez menu. Tym razem w grze znalazł się oficjalny pakiet map wspomaganych przez Valve. Wśród oficjalnych map znalazły się odświeżone graficznie wersje z Team Fortress. Two Fortresses jako 2 naprzeciwne sobie forty, pustynna baza Badlands, miasteczko Casbah, bazy Crossover 2, The Well, pustynne fortyfikacje Flagrun, podziemia The Rock, uliczki Epic Center, kamiony Raven oraz hangary Push jako mapy przyjęcia flagi, pustynne Warpath, kanały Canal Zone 2,
fortyfikację Dust Bowl, miasteczko Avanti oraz część placówki Black Mesa z Half-Life Hunted jako mapy trybu punktów kontrolnych. Valve jednak nie zamierzało zapomnieć o moderach, którzy byli fundamentem powstania ich korporacji, to też nie trzeba było długo czekać, aż w grze zaczęły się znajdować kolejne nowe mapy stworzone przez społeczność. Port był poprawiany jeszcze przez jakiś czas i po jego wydaniu spotkał się z ciepłym przyjęciem ze strony graczy, którym spodobało się w dużej mierze przejście na nowy silnik, choć postacie w Gold Source poruszały się nieco inaczej niż na silniku Quake'a. Tak długo jednak jak stare, znane już sztuczki z pierwszego Team Fortress mogły być wciąż używane na nowym silniku, gracze nie mieli nic przeciwko. Publicy bardzo przypadła do gustu również elastyczność silnika, co podobnie jak w przypadku Quake'a było zalążkiem nowych modyfikacji, które były tworzone przez graczy. Prawdopodobnie najgłośniejszą z nich był wydany przez Valve w 2000 roku Counter-Strike, który został później rozszerzony o kolejne dodatki oraz nowe części, tworząc osobną serię gier, która z czasem stała się jedną z najpopularniejszych gier wieloosobowych w historii. Sukces modyfikacji do Half-Life'a utorował drogę dla modów na podstawie tego silnika i jego następców przez następne wiele lat. Jednak nawet po wydaniu Counter-Strike'a w 2000 roku fani Team Fortress wciąż nie otrzymali sequelu gry, co bolało ich tym bardziej, że rok wcześniej został on w końcu zaprezentowany przez Valve na targach E3. Tytuł projektu został przemianowany na Team Fortress 2 Brotherhood of Arms i miał być to tytuł, którego akcja toczyła się w teraźniejszych czasach podczas wojny. Pozostawiono pewne aspekty z poprzedniej wersji konceptu gry, takich jak elementy strategii czasu rzeczywistego, z kapitanem wydającym drużynie rozkazy patrząc na rozgrywkę z góry. Jednak postanowiono również jeszcze bardziej podkręcić wskaźnik realizmu i usunąć bardziej wyolbrzymione aspekty poprzedniej wersji, takie jak wielkie minigany, czy też nawet umiejętność rakietowych skoków. Drużyny miały się zbierać w szwadrony kierowane przez oficerów, którzy zwiększali morale pobliskich graczy. Im większe morale, tym szybsi i celniejsi stawali się gracze, co miało zachęcić do gry zespołowej. Ze względu na realizm planowano także wprowadzić system ograniczonych żyć. Na określonych mapach gracz miał do dyspozycji kilka żyć. Jeżeli ginąc wystarczającą liczbę razy wykorzysta je wszystkie, musiał poczekać do końca rundy, żeby móc ponownie zagrać. Mapy również miały być robione pod kątem większego realizmu, a pojazdy miały odgrywać rolę dynamicznych punktów spawnów dla graczy. Na prezentacjach pokazano nową technologię Parametric Animation, która miała przedstawić animacje jako bardziej realistyczne, powodując, że ciała zestrzelone w powietrzu leciały z odrzutem, uderzając w końcu bezwładnie o ziemię, osuwając się powoli na nierównym terenie. Wciąż trzymano się technologii komunikacji przez mikrofon, planując wprowadzić nawet animację twarzy postaci w momencie, kiedy gracz korzystał z mikrofonu. Po prezentacji Brotherhood of Arms na targach E3 1999 zrobiła ona wielkie wrażenie na wszystkich, zgarniając m.in. nagrody dla najlepszej gry online oraz najlepszej gry akcji. Jednak na targach po raz kolejny nie została ogłoszona żadna data wydania. Wreszcie w połowie roku 2000 Valve ogłosiło, że prace nad Team Fortress 2 zostały przesunięte po raz kolejny. Powodem takiej decyzji była koncentracja sił firmy na pracach nad kompletnie nowym silnikiem gry. To właśnie w tym momencie silnik, którego używał Team Fortress Classic oraz Half-Life, został nieoficjalnie ochrzczony jako Gold Source, po nazwie jednej z gałęzi, którą wyodrębniło z tego silnika Valve przy tworzeniu jego sukcesora. Tuż po ogłoszeniu kolejnego poślizgu wszelkie wieści o Team Fortress 2 praktycznie rzecz biorąc ucichły na kilka następnych lat. Gra trafiła zatem do kolekcji tytułów z łatką Vaporware, jako że dalszy rozwój projektu, ani nawet to, czy takowy w ogóle istniał, były nieznane. Valve jednak w tym czasie wcale nie próżnowało. W związku z niesamowitym sukcesem Counter-Strike, przyszłość firmy zaczęła się narysowywać dużo wyraźniej. W ciągu 2 następnych lat wydano kilka oficjalnych dodatków do Half-Life'a, kampanie jednoosobowe Opposing Force oraz Blue Shift oraz tryb wieloosobowy Decay. O ile te pierwsze cieszyły się sporym zainteresowaniem i sukcesem przez wzgląd na wyrobioną już markę, to Valve natrafiało na problemy pod względem gier wieloosobowych, głównie wcześniej wspomnianego Counter-Strike'a. Kiedy firma chciała zaktualizować grę, natrafiała często na problemy, co pozbawiało dużej części graczy dostępu do gry przez kilka następnych dni.
Aby móc obejść jakoś ten problem, zaczęto myśleć nad pojedynczym systemem, za pośrednictwem którego można by przechowywać grę na komputerze, a także dostarczać najnowsze aktualizacje bezpośrednio do gry, zwiększając przy okazji tego nacisk na pirackie kopie gier oraz oszustów i hakerów. Początkowe próby współpracy z Microsoftem oraz Yahoo, aby stworzyć nowe oprogramowanie, nie przynosiło oczekiwanych rezultatów. To też Valve zaczęło nakreślać projekt samodzielnie. Początkowo planowano nazwać nową platformę Grid lub Gazelle, ostatecznie jednak postawiono na nazwę pokrywającą się nieco z nazwą samej firmy. Steam. W 2002 roku została otwarta wersja beta tej aplikacji, przy pomocy której można było bezpośrednio aktualizować grę już kilka minut po wysłaniu łatki przez jej twórców. Początkowo pojawiały się problemy z udźwignięciem masywnych liczb graczy, którzy chcieli w jednym momencie zagrać w najnowszą wersję gry, jednak z czasem udało się nieco ustabilizować sytuację, a na samej platformie zaczęły się nawet pojawiać pierwsze tytuły osób trzecich. Również w 2002 jako komponent Steam został wydany nowy system Valve Anti-Cheat, w skrócie VAC, którego zadaniem było wykrywanie oszustów w grach Valve. Początkowo system blokował graczy tylko na 24 godziny, natychmiast po wykryciu oszustw, jednak z czasem długość blokad nakładanych na konto była stopniowo zwiększana, do długości maksymalnie nawet 5 lat. Pomiędzy tymi wszystkimi nowościami uwaga publiki była nastawiona na zbliżający się sequel Half-Life'a. Valve postanowiło wplątać w swój nowy flagowy tytuł kilka nowych innowacji, które szykowali przez ostatnie lata. Nowy silnik, nową platformę dystrybucyjną Steam oraz system VAC. Po wydaniu kolejnej gry wieloosobowej osadzonej w czasach II wojny światowej Day of Defeat 1 maja 2003 Valve udało się kilka tygodni później na targi E3 po raz kolejny. I tam po raz pierwszy świat mógł ujrzeć Half-Life 2. Well, well, isn't this just like old times? W przeciwieństwie do krótkiego zwiastunu, który został zaprezentowany na targach rok wcześniej, w 2003 Valve po raz pierwszy zaprezentowało gameplay tej gry w akcji. Film demonstracyjny prezentował po raz pierwszy silnik Source w całej swojej okazałości. Pokazano jego pokaźne możliwości. Od odświeżonej strony wizualnej, poprzez nową technologię odtwarzającą w realistyczny sposób ludzkie emocje i zwiększoną interaktywność z przedmiotami otoczenia, a na nowym systemie dynamicznego generowania oświetlenia i cieni kończąc. Wszystkie te innowacje podbiły szturmem całe targi i zgarnęły kilka nagród dla najlepszej gry E3 2003. Zapowiedziano, iż gra zostanie wydana we wrześniu 2003 roku, jednak na Valve czekała przykra niespodzianka. Nieco później, w roku 2003, w internecie wyciekły grywalne pliki wczesnej wersji Half-Life 2 wraz z mapami, modelami, a nawet kodem źródłowym gry. Gra została opóźniona, a drużyna Valve stanęła przed poważnym problemem. Gabe Newell wyjaśnił sytuację na forum strony halflife2.net, obecnie valvetime.net, w której powiedział, że ktoś włamał się do wewnętrznej sieci Valve, pobrał stamtąd pliki i wrzucił je do internetu. Newell poprosił społeczność o pomoc w ustaleniu, kto jest odpowiedzialny za włamanie. Pliki związane z Source oraz Half-Life'em 2 nie były jedynymi rzeczami, które zdołał wyciągnąć haker. Znaleziono także wczesną wersję nowego portu Counter-Strike'a na Source pod nazwą Counter-Strike Source oraz kolejną wersję sequelu Team Fortress pod nazwą Invasion. Ten koncept gry po raz kolejny był radykalną zmianą w porównaniu do Brotherhood of Arms, stawiając tym razem na dużo bardziej futurystyczny design postaci, przedstawiając różne kosmiczne rasy jako jedną z drużyn walczącą z ludźmi. Gra miała się skupiać głównie na kolekcjonowaniu zasobów, które można było uzyskać poprzez wykonywanie zadań, niszczenie obiektów lub zabijanie przeciwników. Zebrane zasoby były dodawane do wspólnego banku drużyny, który mógł być potem wykorzystywany do podnoszenia poziomu budynków i ich tworzenia. Inwazja miała zawierać te same klasy co Brotherhood of Arms, aczkolwiek kilka nazw klas zostało zmienionych, jak również nieco specjalnych umiejętności postaci. Między innymi żołnierz został zmieniony na komandosa posiadającego tarczę, przy pomocy której mógł wykonywać szarże na przeciwnika, coś co nazywało się umiejętnością wstrząsu adrenaliny. Inżynier, który został przemianowany na obrońcę, potrafił gromadzić nowe technologie, przy pomocy których możliwe było podnoszenie poziomu sztucznej inteligencji działka, zwiększać czułość jego sensorów, a nawet zwiększać ilość zbudowanych działek do 3.
Szpieg, a raczej infiltrator, otrzymał zdolność wizji termicznej, a także potrafił konsumować zwłoki zmarłych graczy, aby móc ich zmylać podczas przebierania się. Medyk w dużej mierze pozostał niezmieniony poza niewielkim odświeżeniem jego arsenału, dając mu również tarczę oraz 3 granaty. Mógł również naprawiać uszkodzone budynki znajdujące się w jego pobliżu. Klasą, która miała pozostać najbardziej niezmieniona, był Pyro, który jako nowość otrzymał zaledwie puszkę z gazem. Zwiadowca, czyli tamtejsza wersja Scouta, również nie odstawała w dużej mierze od swojego poprzednika. Nową jego umiejętnością miał być skaner pokazujący ruchy wrogich jednostek. Demoman został przemianowany na Sapera, klasę posiadającą granaty elektromagnetyczne, które mógł udoskonalać poprzez zbieranie odpowiednich technologii w grze. Snajper mógł otrzymać technologię kamuflażu, którą stosował w starciach. W plikach gry znaleziono również wzmiankę o klasie Support, jednak poza liniami kodu nie było o niej nic więcej wiadomo. Możliwe, że miała ona działać podobnie jak Komando z Brotherhood of Arms. Pomiędzy całym tym chaosem powstałym w wyniku wycieków, wzmianki o inwazji były przy okazji pierwszą nową informacją na temat Team Fortress od ponad 3 lat, więc zaczęto spekulować, jak właściwie będzie wyglądała finałowa wersja gry i kiedy Valve pokaże ją oficjalnie. Niestety, ze względu na sam wyciek, Valve postanowiło po raz kolejny gruntownie przebudować wszystkie swoje projekty, które wtedy wypłynęły na światło dzienne. Invasion jako koncept po raz kolejny zostało wyrzucone do śmieci i po raz kolejny również rozpoczęto gruntowną przebudowę Team Fortress 2. Choć jeszcze wtedy gracze spekulowali masowo, jak będzie wyglądała ostateczna wersja inwazji, Valve po wycieku nie wspomniało o tym projekcie już nigdy. Tylko Gabe Newell w wywiadzie dla PC Gamer 7 lat później wspomniał o inwazji jako o totalnie nieudanym eksperymencie i o porażce. Zaraz po tym, jak doszło do wycieku, postanowiono ostatecznie odpuścić z konceptem gigantycznego FPS-a z elementami strategii czasu rzeczywistego i zamiast tego powrócić do klasycznego konceptu potyczek 9 klas z pierwszego Team Fortress. Ale to niestety wymagało kolejnych kilku lat pracy. Również pozostałe projekty Valve zostały przesunięte w czasie. Sprawą włamania się do serwerów Valve zajęło się FBI. Pomimo prośby Gabe'a o pomoc, nie istniało wystarczająco dużo poszlak, aby móc ze 100% pewnością wskazać sprawcę. Przełom nadszedł dopiero w lutym 2004 roku z rąk samego hakera. Gabe otrzymał bowiem wtedy e-mail od osoby, która wzięła na siebie odpowiedzialność za włamanie się na serwery Valve rok wcześniej. Dodał również dokumenty z przygotowań prezentacji E3, do których dostęp mogła mieć tylko osoba, która przebywała nielegalnie wewnątrz sieci Valve, co potwierdzało jego wyznanie. Autor tego maila, Axel Gembe z Niemiec, wspomniał później, że powodem, dla którego napisał tą wiadomość, był żal za to, co zrobił. Twierdził również, że jedyną rzeczą, którą zrobił, było włamanie się do sieci Valve i utrzymywał, że to ktoś, kto otrzymał od niego kod źródłowy, puścił go wtedy do internetu. Miał również nadzieję, że otrzyma on posadę w Valve w kwestii bezpieczeństwa obrony. Ku jego zaskoczeniu, Newell zgodził się na kilka rozmów przez telefon, a później nawet wysłał zaproszenie do kwatery głównej firmy w Seattle, stanie Washington. Oczywiście żadnej rozmowy miało tam nie być. Valve skontaktowało się natychmiast z FBI i rozpoczęło proces uzyskiwania wizy dla Gembego, który miał zostać aresztowany jak tylko stanie na amerykańskiej ziemi. Zanim jednak to się mogło stać, wzięto pod uwagę również fakt, że Gembe, posiadając dostęp do sieci Valve, wciąż mógł wyrządzić szkody dla firmy, dlatego też zdecydowano się przyspieszyć proces i skontaktowano się z niemiecką policją, która aresztowała hakera i postawiła go przed sądem. Problem wycieku został zatem rozwiązany. Jednak Valve pośpiesznie próbowało poskładać pozostałe aspekty nowego Half-Life'a w całość przed nową datą premiery w 2004 roku. Kiedy to drużyna pracowała w pocie czoła, tuż przed wydaniem Half-Life 2 pojawiła się mała wzmianka na temat Team Fortress 2. Tym razem z ust Doga Lombardiego, który zasiadał na stanowisku szefa marketingu firmy. Powiedział, iż prace nad tytułem wciąż trwają oraz że dodatkowe informacje na temat TF2 zostaną podane tuż po wydaniu Half-Life 2. Tak się jednak nie stało. I po raz kolejny gracze zostali zmuszeni do oczekiwania. Kolejną grą z wycieku, która została wydana, był wspomniany port Counter-Strike na silnik Source. Half-Life 2 został wydany nieco ponad 2 tygodnie później, 16 listopada 2004 roku, po raz kolejny zbierając globalny oklask od graczy i recenzentów.
2 dziewicze tytuły na nowym silniku zostały już wydane. Jednak jeżeli chodziło o wyciek Team Fortress, wciąż nie było żadnych nowych informacji. W 2005 roku system Valve Anti-Cheat został zmieniony. Blokady po wykryciu nie były rozdawane natychmiastowo, zamiast tego padały one kilka tygodni później i były one permanentne na wszystkie serwery z gier, które były zabezpieczone przez WAC. I ten system jest używany w określonych grach na Steamie aż po dziś dzień. Minęła już prawie dekada od czasu wydania oryginalnego Team Fortress, a gracze po raz kolejny nie otrzymywali żadnych nowych informacji na temat sequelu. W 2006 roku został wydany również Half-Life 2 epizod 1, który kontynuował historię serii przy okazji odświeżając nieco silnik Source. Po raz kolejny udoskonalono w nim dostarczane oświetlenie i efekty, dodając m.in. pełne wsparcie dla nowego systemu cieniowania Fonga. Te aktualizacje silnika były potem stosowane i dalej udoskonalane we wszystkich przyszłych tytułach Valve. Wreszcie, nieco później tego samego roku status gry jako tytułu Vaporware został raz na zawsze zburzony, kiedy to Valve ujawniło nowe informacje dotyczące Team Fortress 2 na prezentacji Summer Showcase Electronic Arts. Gabe Newell we własnej osobie powiedział wtedy, że Valve wyda w następnym roku aż 3 nowe gry. Były to Half-Life 2 epizod 2, nowa gra zapowiadana jeszcze wtedy jako Portale oraz oczywiście Team Fortress 2. Zestaw tych 3 tytułów miał nosić nazwę The Orange Box i miał on zostać wydany na PC oraz konsole PlayStation 3 i Xbox 360. Ku zaskoczeniu wszystkich na konferencji został również zaprezentowany nowy zwiastun gry, pierwszy od czasów E3 1999. To, co zobaczyli wtedy gracze, którzy mieli okazję obserwować serię od początków jej istnienia, nieco ich zaskoczyło. Team Fortress 2, jakie znamy dzisiaj, miał po 9 latach ujrzeć światło dzienne. I oto jesteśmy! Po wielu miesiącach oczekiwania w końcu epizod 1 tej kilkuczęściowej serii opisującej historię Team Fortress 2 w końcu został ukończony i mógł się ukazać tutaj na moim kanale. Minęło niesamowicie dużo czasu od momentu, kiedy ogłosiłem po raz pierwszy, że taka seria będzie powstawała. Chyba przy okazji jeszcze tych filmików z ARG, również z Team Fortress 2, które zrobiłem. Ale okej, wreszcie czas oczekiwania dobiegł końca i pierwsza część mogła się tutaj ukazać. Chciałem naprawdę dopilnować, żeby cała ta seria... Będę chciał również dopilnować, żeby cała ta seria była jak najmocniej wypolerowana, żeby wszystko wyglądało jak najestetyczniej tutaj i żeby to był w sumie większy projekt niż cokolwiek, co do tej pory miałem okazję zrobić na moim kanale. I nieco inny projekt od tego, co zazwyczaj robię na moim kanale. Jak mówię, poza tymi 2 filmami z ARG zazwyczaj nie robię czegoś takiego, a jest to rzecz, którą chciałem już zrobić od jakiegoś czasu. Naprawdę przyjemnie mi się to robiło, jednakże to właśnie trwało niesamowicie długo i za to, że właśnie musieliście czekać tak długo, bardzo serdecznie was tutaj przepraszam i dziękuję jednocześnie za waszą cierpliwość, jaką okazaliście mi przez cały ten czas. No ale jednak, chcę, żeby to wyglądało jak najlepiej i mam nadzieję, że ten długi czas oczekiwania będzie tego wart, że ta seria będzie się wam niezwykle podobała. Ja osobiście po tym, jak obejrzałem kilkukrotnie, żeby zobaczyć, czy wszystko gra w tym filmie, czy też nie, naprawdę jestem usatysfakcjonowany z finałowym wynikiem i mam nadzieję, że wy również będziecie.
Jak zwykle, podobnie jak we wszystkich projektach, jakie robię na swoim kanale, zapraszam was do oceniania, wyrażania swojej opinii zarówno na temat samego filmu, jak i tematu w tym filmie, co was mniej więcej zaciekawiło, może coś zadziwiło, ogólnie do waszych opinii na temat materiału, jaki tutaj został dla was przed chwilą przedstawiony. Będę brał pod uwagę wszystkie te opinie w następnych częściach tej serii historii z Team Fortress 2 wraz z kilkoma nowościami, które planuję przygotowywać w miarę jak teraz już wchodzimy, wiecie, w ten moment, kiedy omawiamy już samą grę Team Fortress 2, nie historię powstawania gry, ale to jak już gra rozwijała się po jej wydaniu w 2007 roku, więc jako, że będziemy teraz omawiać nieco inne rzeczy w tej serii historii z Team Fortress 2, to również pojawi się kilka nowości, które planuję zrobić, które nie pojawiły się jeszcze w tej części, więc będę to łączył wraz z ewentualnymi opiniami i uwagami, które znajdę od was pod tą częścią. Mam nadzieję, że nie będzie trzeba czekać aż tak masakrycznie długo na następne części i że nie będzie trzeba czekać również ogólnie na inne projekty na moim kanale. Zobaczymy, co przyniesie los. Póki co bardzo serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tej części i za tak długie, cierpliwe oczekiwania na tą część. I cóż, jak mniemam, zobaczymy się w pozostałych projektach na moim kanale oraz w następnej części historii Team Fortress 2. Bardzo serdecznie dziękuję wam za obejrzenie tej części i do usłyszenia następnym razem.